Það verður þetta að það voru ekki vel hjá okkur í kvöld. Geturðu kannski svona farið að gjöra eitthvað klikkaði? Bara, fyrir mér var þetta bara einfalt ákjöfðin hjá Íringum. Það bara tölvöld meira heldur í okkur. Svo fá þeir hérna náttúrulega algjörn að algjörlega lengt frá Matthías Jón. Það var gjössalega frábær hérna. Og illa með okkur, bara, já, ansi oft. Var annarkvort að skora sjálfur eða búa til fyrir Quincy. Þannig að svo náttúrulega þessi stuðnismenn hérna, þetta náttúrulega bara veist ég svona að vera bara körfubolt að leika ellendis. Já, það var ekki, maður ekki bara, þetta eru því lík læti, sko. Þannig að hvernig þetta lið sé búið að vera svona neðalega er mjög bara óskiljanlegt. Með hennan heimur, þessa leikmenn og flotta lið. Já, líkilmenn ekki að hitta vel í dag, hérna Síðan þeir skjóti 25% úr þryggjastæðaskotunum ykkar. Voru að taka samt talsvert að, en var þetta bara, hvað segir maður, gameplanið var þetta og það bara gekk ekki upp? Nei, þetta hefur loðað svolítið við okkur. Við erum svona annarkvort on eða off, annarkvort eru allir sjóðandi heitir eða menn frekar kaldir. Og það svona hefur háð okkur svolítið í vetur. Annarkvort erum við að spila glimrandi eða við erum að ströggla. Þannig að við höfum ekki fundið hennar stöðuleika sem við höfum voru að leita af í okkur leika. Þeir fóðu Njarvíkinga í heimsókn í næstu umferð. Það ekki rétt hjá mér? Það passar. Það passar. Það bara, undanlega bara að rífa sig upp og mæta þennan leik. Já, við þurfum að spila tölvur betur þar heldur að við gerðum í þessu leik. Við vinnum ekki með svona framistu. Takk hefur. Og lítið.